lights are out and you stumble in the dark. You kept pushing on, but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you, don't forget it. When life is lemons, just remember. Just remember. No nii, me oleme lõpuks jõudnud Bemmi otstarbeka kasutamis... Oi vittu, mis käik see nüüd oli. Esimene läks kogemata 3. asemel. Aga me oleme jõudnud lumerajale Bemmiga. Ja pidamisega on suht kehvad lood ja rada on suht pampi, aga tegelikult on päris pull. Nii et esimese prooviringi juba istusime kinni, aga ma loodan, et saab fun olema. Ehk siis keegi on seal juba kinni, keegi on seal kinni. Ära mine kraavi. Okei, väga hea, ei olnud ka, need lihtsalt seisavad. Aga ma loodan, et on lõbus ja have fun. 2022 aasta algab hästi. Vajame ikka suurt autot. Ma olen üpris kindel, et ma üksinda ei jaksa lükata. Aga ma võin ju proovida.
oleme nüüd siin mõnda aega sõitnud. Reitsilt libe on, sest et need rehvid on suht pasad, aga mega lõbus on. Ja me oleme siin räme palju kinni istunud. Oi, ja mingi mossa pani kraabi seal praegu. Aga muidu on täitsa pull sõita selles suhtes, et hea väike soojendus, kuidas külge lasta siia aasta algusesse. Ja auto on üllatavalt hästi vastu pidanud, me oleme isegi kuradi valli pannud ja isegi stange jäi täiesti terveks, nii et kõik on korras, aga pidamist võiks rohkem olla, siis inimesed panevad siin nagu retside naeltega ja nagu saab korralikult lasta, et see lamelliga jää peal ikkagi ei ole õige asi. Ma ei näe, mis siin toimub. Ja nüüd on retsid pumpid. Aga ma ei tea, meil siin veel natuke aega sõita, et laseme veits hullu veel ja ongi päev läbi. Me oleme jälle kinni me olemegi jälle kinni. Õnneks maastar on seal. Mulle ei meeldi üldse see kurv lihtsalt. Nõme kurv on. See on see, kus me esimesel ringil täiesti kinni jäime. Ja nüüd me istume siin. On autos vahe. Pikk kurv on kõige mõjusam, aga siia sisse lennata liiga reitsi pidamisega. Või tähendab liiga jäine.
smoke so much weed. I shouldn't have done so much flow. Oh, don't you know sometimes? Don't you know sometimes? Paraad ikka, väga keegi kinni jääb. Me kinni jah. Võib-olla jäime. Ma ei tea. Meil on täpselt veel 15 minutit jäänud siin raja peal. Hakkab see päev läbi saama. Oi pekki. Täitsa fun oli. Ütleme nii, et rehvid on natukene liiga halva pidamisega ikka. Või noh, samas tegelikult see on full jääs ka see rada. Et ma ei tea, võib-olla mingi paki auto nael peab kindlasti palju paremini, aga suvaline tänavalammel käib ka nagu nii tihti sattu rajale. Aga auto jäi suhteliselt korda, mingi kuradi pool logarit kaotasime eest ära ja üks võre läks paigast ära ja piduri õhutus, see kuradi toru kukkus küljest ära, aga muidu on auto hästi vastu pidanud. Ai, sumps tuli ka lahti, nii et see nüüd teeb racecar sound'i lihtsalt. Aga siiani on päris fun olnud, ütleme, et 10 euri eest piisavalt sõitu. Aga ma unustasin vist algus mainida, et me oleme Pajupea lumerajal äkki, Pajupel igatahes. Neil on oma Facebooki grupp, kuhu nad postitavad siis millal sõita saab. Et ma ei tea, kui keegi tahab sõitmas käia, siis saate jälgida. Aga nii palju siis selle aasta esimesest videost ja ma arvan, et oli piisavalt fun. Me läheme siin suht läks, aga jah, igatahes minu poolt siis kõik tänaseks. Nagu alati, like, share, subscribe ja näeme fucking järgmine kord!